Kicing si hadap kimi akardom kadukavi laso YouTube channel long kilangara doana fans tami lapin bini nali tuma fa laso video long na kithan ponzi mate na ki 1p labangki pensioner ki dua tum koson si Aadhaar card pen verification jima laso process ethithini alam nani tum fan laso video long na piklang ponik po lapin pensioner ki dua tum labangki Aadhaar card pen verification yang kikenang iksalo nani tum laso video kicing pen kitut anlang lo pulte detail salam bangke chini ponik po jong sinali tum laso YouTube channel la anta subscribe kilang pulte subscribe ikon la pen video stamel liking sinali tum pikon tante non pathek pen a process le lang pononang la pen chethan pononang Tangni non ang ton penalam chethan ponlonang koson sila pension mate pensioner ki do tum Aadhaar card pen eKYC ke claim neng ji la pen koson si paling neng ji la so process nili step nali tum han la so video long nang than pachini ponik po la sinali tum la so video kelang neng ji la bangki kenang iksot lo kicheng si step 1 aputhang nili nang than pachini ponik po step 1 la bangki nalitum CSC center kali pulote nalitum a mobile pen stami Aadhaar card pen paling ikme mate eKYC a process labangki claim pon ikme stami CSC center longjong si damlo pulotangte nalitum a process manghodak alang litum claim ikpo jong si nalitum mina mobile pen paling ji eKYC claim ji la pen Aadhaar card verify ikji pulotangte elitum step 1 labangke pensioner official website along damnang po adak damlo pulo tangte verify pensioner with Aadhaar pula so option doji hala so option long elitum bernang po berde pen afi putho dak Aadhaar card ki ber mate Aadhaar card number pen sidak rinang po asilitum Aadhaar card number stame ki bernang ji kinang iksodlo Aadhaar card number nilitum ber pon tanglo pulo tangte la search pudoji la so adim ber click nang po ladak ber pon igelo pulo tangte personal details step 2 lo labangke personal details sadak so ikpo district block la pen panchayat village tame urban ma rural ma la pen scheme amen beneficiary number la pen beneficiary amen beneficiary father name mother name la yang ton pen adak elitum chethek longpo lapen personal details jong si Aadhaar card pen isivet lo pulo tangte puthot step 3 labangke elitum confirm nangpo confirm nangji aphan elitum la yes bolong doji la sodim ber nangpo lapen puthot dak box asodoji la himiadim elitum ber nangpo lapen la berdet pen afi puthot step 4 abangke biometric along nangpon ikpo biometric along ke ponji labangke la sono elitum la iri finger labangke pinang po mate scan nang po lapen ini tumber nang sila bangke biometric with la proceed with biometric authentication pudoji la option long ber nang po lapen pudo reson alam ni lino na than pon la bangke biometric pen ki claim nang si eKYC a process ni na than pachini pon iglo sitame ili tumjong si claim lo pulte OTP lapen face authentication la options tame ili tum long pon igji lapen step 5 la bangke jong sa machine do pulte finger camera machine do pulte elitum biometric ber nang pu biometric ber pon tang ik alo pulo tang tim lapen step 6 la bangke verification successful ikpo lapen successful mane la chilling ikpo jen elitum la pensioner scheme pen Aadhaar card la bangke jolason lo a process la bangke puthot nilidak trabjen menang than pachini ponik po nalitum te bohet CSC center kali pulotangte imina mobile pen stame chok igji la Aadhaar card pen verify ji la bangke la pen elitum pensioner a website dam nang po hodak elitum verify pensioner with Aadhaar podim ber nang po ala sadim ber lo bolte Aadhaar hodak Aadhaar number ka fill up dim doji Aadhaar card number elitum ber iglo polte search along ber ikon la pen Aadhaar card long ke ting details la pen la dak pensioner along ke details angton pen so ik po litum hal hai jong si choklim lo pulo tangte elitum la hinia box asolong ber klek po la pen ber tang lo pulo tangte elitum OTP basis kalte biometric basis elitum select ponik po la pen proceed with biometric kulo jong si machine do pulte la pen biometric elitum ber na po ber dat pen afi da verification bangke complete ik po jolalo a process la bangke lapen akiminon lapen la Aadhaar verify ahot kopia documents elitum poning jima pulte elitum la Aadhaar verify hot bangke Aadhaar card
le che ponchot ta chok stame jong si ilitum akimi apply ji bolte copy pso si kinang ji ma lapen kinang ji la bangke ilitum akimi ke apply hot Aadhaar card nang po bank passbook copy nang ji lapen address proof apan voter id photo nang ji mobile number nang ji lapen Aadhaar card long kiling a mobile number stame ilitum nang igji lapen ali ko ppc long ji ma polotang te ilitum tangka long ikpo tangka ke long ji la bangke government ben ko anse pensioner tuman pipon bomo la sa ting ilitum la bangke long dun ikpo koson si ka apply nang ji polotang te ki chengsi litum kinang sa documents che ponang po te bohe csc center kalte pension office long dam nang po alang pension office jong si dam da form alang litum kado ka na fill up pi ko la pen csc center long le dam sta me litum han alang litum si online pen nang claim pi po lapen documents litum pinang po alang litum submit po submit pen afi approval la fan litum chonghong nang po approval ka anse arji ki dingji ma uplotang te labang ke nili ta putek te ka antong arji arni ki nang jine la approval ji afan labang ke nili stami putek te nang litum te bokhet csc center double te hodak dam pen nang litum la so pension or schemes tami nang litum apply long po la pen la pension scheme ke do tang atum Aadhaar card pen verify ji pulotang te hodak si nang litum csc center le dam igon pen ang ton pen alama details alang litum nang than pachini ponto ipo asipini video lang mang nili la short information na litum hanaki 1p bangala ancholo asidomi thakme kadu kawe carbitish 2.0 youtube channel long kilang ara do advance tame nilen pen cardom